Kardom jirpo atum, aphrangsi neli video kelang arat atum aphan seme di kardom pajirponlo lapen bang e kadokave arat ta mesen salang bo jirpo atum. Jongsi mesen salang bo di pini alam arjan bang the di pangchengponlo nang jirpo atum. To jirpo atum, pini alam arjan bang ke di YouTube channel along pen di chiklo jon angbong pen ko-ansi poisa kelonglo lapen ke isi a-video along pen di ko-ansi poisa kelong ma lapen ke ko-an view pensi poisa kelong ma nangtum aphan di kecheng pen kejut an di nangtum aphan thanpon lapu YouTube channel along pen ko-an subscriber pensi poisa kelongji ma lapen bang ko-an view pensi poisa kelong ma lapen ke chiklo jon angbong pen di ko-ansi poisa kelong ma di nangtum aphan di kecheng pen kejut an di nangthanpon lapu. Lasi nangtum labangso a-video di kecheng pen kejut an lang pajut inut pusi neli ahin pen kadokave arat aphan seme di choningrilo. Alam bang ke nangtum jongsi YouTube along pen poisa income ingtungduk mate YouTube along pen poisa chapalong ingtungduk mate di labangso a-video di nangtum kecheng pen kejut an di lang clear si neli pen aphrangsi bang ke di choningrilo. To lasi non bang ke di nangtum aphan paklangji aphan bang di ne YouTube channel along pensi nangtum aphan di nangpaklang ponpo. Lasi non bang ke ne laptop screen along di ne nangponpo di nangtum ladak le lang non bang ke. Lapen ne kadokave arat aphan seme di kachoningriji kangtung bang ke di ne channel along subscriber bang ke dolo sita di bell notification theng bang ke di bang 1800 amonit an bell notification theng bang ke. Lasi kadokave arat aphan seme di nangtum jongsi channel subscribe lo di bell notification bang ke hala all alongsi di nangtum theng ikver ngi lapen ke all along jongsi nangtum thenglo te nangtum alongsi di fast fast di kiba notification bang ke bang puni video upload a link tin seme di. Lasi non bang ke di laptop screen along le damnang de. Oh, kechengsi bang ke di nangtum aphan paklang bre, one, two, three, start, go. Si bang di nangtum aphan paklang bre. Right. Kechengsi bang ke di labang di last you change got mane di last 28 days la di chiklo jon angbong pulo la di 28 days angbong pulo la di 28 days angbong along pen 55.6K view. Di 28 days angbong pulo lapen bang ke watching time bang ke tha watch hours bang ke di watching time hours labang ke di 1.2K labang di chiklo jon angbong pulo labang ke. Lapen bang ke subscriber bang ke di 672 plus lo subscriber bang ke di last 28 days angbong pen. Lapen bang ke earning bang kano, earning bang ke 4.93 dollar, 4.93 dollar last 28 days angbong lo lake. 4.23 dollar ajo lang he nangtum YouTube along pen ko-ansi ka-earning ma lapen chiklo jon angbong pen ko-ansi di poisa long ma di. Lapen bang chiklo jon angbong pen last 28 days angbong pen 4.93 dollar vet te lake kopilo ho. Olai ta olai nulo lake yat he nulo sopo a dollar ke di. Lapen bang ke di, lapen bang ke di, lapen bang ke di nangtum aphan aron nangpaklang subo de content along dam pen mane pen non bang ke di ko-an view along pen di ko-an ana poisa kelong ma di, 1K view along pen ko-ansi poisa long ma, 2K view along pen ko-ansi poisa long ma di nangtum aphan di nangpaklang mon di live proof. Lasi di nangtum labangso video lang pajut inut pulo lasi. Non bang ke 1K view along pen di ko-ansi poisa long ma, ko-an dollar si kelong ma di nangtum aphan nangpaklang pon bre. Labang ke stop video viral, labang ke 1.6K view lo labang di ne nangpaklang pon de ko-ansi ka-earning ma ladak di. Analytics along pen dam pen di. Stop, mane di 1.6K view along pen di poisa kelong bang ke, lapen bang ke 36.3 watch time, subscriber 11 plus, lapen bang ke ka-earning bang kano 1.6K view along pen di, 16K view along pen di ka-earning bang ke 0.19 dollar ka-earning hedi. Lapen bang ke nangtum aphan di 4000 ke di 5000 laso malom tik hedi one pin 1 dollar hedi, plengple 4000 view mate 5000 view laso malom an hedi one pin 1 dollar plengple laso malom an de he. Lapen bang ke di, lapen bang ke di asitin adin bang si di ka-earning belek belek di labang ke nangtum aphan nangthanlo labang ke. Asitin a-video along si di ka-earning belek. Along pen along ke 1 dollar dokok along pen along bang ke avedet, ave supin lason ti along pen along. Lapen ne nangtum aphan di nangpaklang pon di 30K view along pen di ko-an dollar si kelong ma di, 30K view along pen hedi ne kelong bang ke 1 dollar vet, only 1 dollar 30K view along si. Ne nangtum aphan hedi non paklang pon de. A-video bang hedi laho Anek the first Karbi artist Bollywood film pu labangso a-video apot hedi. A-view bang ke 29 view lo, 29.705 view lo. A-view bang hedi 30,000 view ta kepeng pu lapen labangso a-video along ka-earning ko-an ma hedi nangtum aphan nangpaklang pon de. To non bang ke di lahelo yo. This video has gotten 29.706 views since it was public. Mane hedi kiba watch time abang hedi 508.2 watch time lo lapen subscriber pen 351 subscriber plus lo hedi kelong laso a-video pen lok hedi. Lapen abangke earning abang hedi 1.09 dollar, 1 dollar point 09 vet kelong, 30K pule pudet tame lo, 30K view along pensi di 29K view along pensi di pu-an vet kelong. To lasi di isi pen pudam hedi earning ne pin YouTube along pen hedi bangtum kachethan si arong pi ret piyong ne non phudun lok abangke di ka-earning ke aphi lam lo kachilut sulok ya the YouTube channel kakhuli pen hedi. To lasi di pini a-video abang hedi pu-an si kangton lo donmari atum nangtum la pini non abang hedi ko-an si ka-earning ma lapen ke ko-an view pensi ko-an ka-earning ma hedi nangtum chinilo bon non abangke. To lasi pini a-video abang hedi pu-an si kangton lo kadokave rat aphan semi di dome thame kardom.